EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniutivinnerannik Inussivimmiit aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Unamminermi uani toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni uani malinnaavigaavut SAK Sisimiuniit aamma Team Nuuk Nuummeersut, tassani Team Nuuk 13-eraarluni siuaqqavoq, SAK-miut quleraaqqasut. SAK-mi isertitsisimapput Pilunnguaq Olsen sisamaraarsimavoq, Aja Bech Jørgensen ataaseq, Nivi Olsen ataaseq, Anni Pipaluk Olsen Rasmussen pingasut. Team Nuummi isertitsisuusimapput Nuunu Maria Lukassen ataaseraarluni, Viila pingasut, Aviana Kaajammat tallimat, Nukaaka P. Lyberth ataaseq, Sandra Rudberg marluk, Milla Rosing Larsen ataaseq. Finni, sungiusaasut oqaloqatigilaarsimassavatit, ilaa? Suu, tassa eqqaavaat siullermik Team Nuup sungiusaasuata Ernip minutsit kingulliit iluarisimarpalunngilai aamma tamanna paasinarpoq målerpaalunnik siuaqqagaluarlutik pingasuinnanngormat aamma takusinnaavarput tamanna allanngortikkumallugu iserteqqissimavaa, immaqa oqarsinnaavagut startopstillingertik. Aap. Team Nuummi. Immikkoortumigut siullermik anniaateqalaarlutik aniumarsimagamik taamaattumik naggataagut taamatut inisseqqasimapput. Aap. Pilunnguaq Olsen torrallavillugu SAK-mi ilummuuppakaannermini straffemik pissarsivoq, iserteriassallugu aamma isertillugu. Taamaattumik unamminermi målinik nikingassutaasut marluinnanngorlugit. SAK-mi sungiusaasup Aputsiaq Olsen Jonathansen eqqaavaa tassa ukua minutsit kingulliit immikkoortut siullermi arsarluarnertik. Ingerlatiinnassallugu kisianni suli forsvari sukkatseqqinnerulaarlugu aamma takusinnaavarput 5-1-imut massakkut siualaarsimapput. Ja. Allanngortilaarumallugu 6-0-iminngaanniit assersuinertik. Taavalu ukua saassussinermi arsaq suli sukkanerusumik sanimut inuattarnissaa aamma qaavai. Tassa pissanganarseqqilaarpoq una unammineq. Ilaa. Aliikkunnaraluarami. Pasikkalerpoq. Ja. Sinaani tunniuteriaraluarami Avianamut inersittuli Aviana Kaajammat. Pilunnguaq Olsen. Aap. Aha. Tassalu torrallavillugu. Taqqaniittuuku angingaatsiaraluarput. Soorluuna aamma iluatsillattaariaramik imminut soorlu Pilunnguaq una første halvleg naajartulernerani iluatsillattaarami silataaninngaanniit. Una Kununnga inuusuttunut oqarsinnaavunga aamma ilinniutaalluarpoq. Imaattuaannginnissamut siuaqqagaluarluni. Ja. Arriilliaannginnissamut. Qasukkannginnissamut. Suu. Ilaa. Taamaappoq. SAK-miut siumut sukkasuumik saassusseriaraluarput arsarlu annagamikku. Nuannersisorujussuusinnaavoq una. Ilaa. Naligiiffiulluni taamatut ingerlaannassagunik SAK-miut. Ui. Ala. Arsaq ungasillisoraluarput atermiittoq. Nivi Olsen atortaasimammat. Frikast SAK-mut. Takusinnaavarput. Nivi Olsen assersorneqarami. Nivi pikkorippoq, nukkassarlugu sukkatsisaraanni. Suu, angisoorujussuugami. Angisoorujussuugami, suu, assorujussuaq ulorianartorujussuanngorsinnaavoq. Massakkut aamma inuusuttunnguugami nukiit amigalaarpasikkamik. Kisianni sulissutigisinnaavat nukkassarneq taavalu aamma sukkatsisarneq. Aqqaluaq periarfissamik pissarsigaluarpoq. Ingerlaannarlu SAK siumut. Ai. Ai, ai, ai. Siumut appannermini allorpallaartuulaarami tappernissani Pilunnguaq eqqaminiimmat, kinguartitooqattaarami taavalu aamma dommeri sikkernerani måleriarmat aamma dommerimut minutsini marlunni Ajaja anisinneqarallarpoq. Periarfissarsigaluarpoq naligiilernissaminnut. Kukkuna uuminartoq. Suu. Minutsini marlunni anisitaanermut naleqarami. Aamma. Naa, Nivi aamma anisitaasussaassaaq. Aappaluttoq. Oqaluuteqqaalerunarpoq aappaluttoq imaluunniit 2 minutsit. Suu, uani dommerip nalilermagu aportaasoq Nivi. Taanna mooqarsinnaavugut isumaqatigivallaarnagu Nivip. Aattoorniuk. Suu, tassa. Akisunaarpa? Aana, suu. Puuarrallannini taamatut. Aana sungiusaasuata aamma. Arne Bjørn Isak Olsen apeqqutigaaq sooruna. Uani arriitsinnaanera takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Nivi uani aporamiit forsvari assersuisut. Ja, takulluanngilara feltip iluaniinnersoq uani kisianni. Suu. Arsaq tigumminerani uumitsaattarpalukkamiuk. Dommeri. Ja. Tassa taakkua aamma sissuigassat, qanorluunniit dommeri isumaqatiginngitsigigaluarukku naammagitaallioragaluarukku kinguneqarnavianngillat. Akueriinnartariaqartoq dommeri aalajangiineq nukissaajaatigiffiginiarani imaluunniit arlaatigut qisuariarniarani akisunerujussuuvoq holdimut. Ja. Frikast SAK-mut. Aana Pipaluk Olsen Rasmussen. Ai. Rasmussen, sinaatigut. Qasserneqalaaraluaqaluni. Suu. Taakani. Nuunu Maria Lukassenimit paarineqaraluarluni kisianni nukittunerunini. Ja. Atorluarlugu Aana Pipaluk qaangerlugu isertippaa. Uatungaani aamma Nukaasa Lyberth. Sinaatigut aamma ilummuattakaalluni. Ataatsimi ikinnerugaluarlutik. Suu, immaqa SAK piareeqqavallaanngitsoq. Assersuinissamut. Aa, SAK aamma ataatsimik ikinneruppoq, ai, ai. Aana taaqqama. Kusanaq. Taamatut Nukaakap ingerlaannaq tunniunnikkut kisianni assersuisut tiguaqqaarlugu taamaasilluni Nuunu Maria Lukassen inissanitsorujussuarlugu. Suu. Nuunu Maria taamaalilluni paani affaa inissaralugu. Suu. Aana takusinnaavarput. Atorluarpaa. Team Nuuk 15-erarput, SAK 13-eqatit, minutsit arfinilingajaat, immikkoortup aappaani, Nivi Silassen sinaanut. Ajaajamut, iseqqissimasumut, tunniuteeraluarpaa. Aajuna sekundit arfinillit amigaataapput. Tamakkernissaannut. Team Nuuk arsamik ingerlatsipput. Kiki assersuisumik qanillivallaartoorami. Suu. Taamaasilluni unitsitaava. Team Nuuk arsamik ingerlatsipput. 5-1-ertut assut eqaarpasippaa Team Nuuk isertitsiniarnermini. SAK-p arsaq. Isersiagaluarpaat. Ai. Siunniunniarneq. Sakkortuallaalaartumik tunniuttoormat. Niussimasunut. Ilumut. Siumullu ingerlallugu. Ingammik kinguaqqatilluni taamatut unnumminermut naligiiffiusuni. Pingaaruteqartorujussuuvoq tamakku. Ai. Upernaaq kisianni tunniunneq, tunniunneq. Arsaqariaraluarpoq. SAK-kormiunit piareersimaffigineqareersimagami. Ai. Team Nuuk siumut ingerlaannaq. Aamma. Kukkusaqattaartorujussuanngorpoq holdit tamarmik. Ulapippallaartoramik. Tamarmik. Immaqa unamminerup naligiilernerata kingunerisaanik. Ulappusertoramik. Taamaalillutik kukkunerit procentiat qaffangaatsiarluni. Kusanaq inissittuavillugu. Nivi Silasenip teqeqqorpiaanut. Talerpiugaluarluni talerpiata tungaani bakkiminngaanniit ilummut appakaalluarami. Isertippaa. SAK 14-eqartillugu, Team Nuuk 15-eqasoq. Kukkullattaarpoq Team Nuuk, SAK angummannissaminut periarfissaqarpoq. Ja. Torrallavillugu aamma. Taakku silataaniit SAK Team Nuuk, kiisami. Assersuisut ammarniarsinnaagamik. Ila. Tulleriit marluk ukua takusagut avataani iserteriakkat. Ja. Iluatseqattaarsinnaagunik. Uku immaqa inuusuttut, aap, torrallavillugu Nukaakap. Oqaluttarsuani inuusuttorpallallutik, aap, ulappusernerat atorluarlugu SAK misilittagaqarnerunertik. Atorluarsinnaagamikku taamatut, aap, unamminerup naligiilerfiani. Pilunnguaq aamma. Emil. Aatsaannguaq aamma isertitsereernera ilinniarfigisimallugu. Ila. Team Nuup. Pilunnguaq. Assiffaariani. Ja. Nukaaka. Aamma tulleriinnarnik. Tassuuna assinganik. Femmitsernermini SAK siuaqqavallaarami una. Femmitsimi ukua tunniussinerit, bakkimiit bakkimut. Aap. Asseqqannginnamik. Taamaattumik, Team Nuup uani saassussinerit kingulliit marluk atorluarput. Tassani SAK assersuisuini bakkimut tigumminnittoq. Eqqumaffigilaarsimasuuguni aamma arsaq imaattorsimasinnaagaluarpaa. Pissarsiarisimasinnaagaluarpaa. Suu, tassa. Tamakku isumaqatigiissutigineqareertussat una femmitsimi siuartitsinermi. Taassuma siuaqqasup taanna isumagissanera imaluunniit bakkimiittup. Ikast SAK-mut. Sara Nielsen. Mogensenimut. Periarfissangaarlutik. SAK-kormiut aallartikka stolpermik qassagaluarput. Torrallavillugu Clara Nielsen. SAK 16-eqartillugu. Siumut tikinneqannginnini atorluarlugu. Aamma, aamma. Aappassaa. Utersaarnerani sinaaniittup iliata. Centerip iliata. SAK-kormiut angummakkaluarami marlunnik katataartarput. Aamma killinganut seraluaramiuk isia skridterami tunniunniarnerani. Nuuk. Seminertitsipput. Ulfinnik SAK-mi. Nivi. Ila. Nivi Sivertsen. Nivikkuni nummer 6. Dorthe Berthelsen takuarlaat. Asserneqarpoq. Ane Sofiannguaq isertitseraluartoq. SAK-minngaanniit taamaalilluni arsaq. Team Nuuk tiimivaa. Nuannu Marie Lukassen isertitseraluarpoq, målmandimilli SAK-mi. Niels Lyberthimut arsaq asserneqarluni. SAK sukkasuumik arsamik ingerlatsipput. Aap. Aa, iteriisernermigut. Ja, Clara. Sataarami uani siuarfigineqaraluarluni, tigummineqaraluarluni. Målerusup. Ja, isertikkusukkami. Pasilluni, ja, isertippaalumi. Unammisut ilillualaarneqqipput. 17-18. SAK 17-eraaqqapput, Team Nuuk 18-eraaqqallutik. SAK-miut kuleqqaamik tussanngorput ikastimi. Aviana piareersimavallaarpasinnginnami. Periarfissanngaatsiamik pissarsingajavikkaluarpoq SAK-miut. Naligiileqqinnissaminut. Jaa. Periarfissaqarput. Oj, straffertussaassapput Ane Sofiannguaq aamma. Anersaqqussummik taavigineqarpoq. Pilunnguaq Olsen ilumut appakaannerani tigummiamiuk. Pilunnguarlu straffer. Straffernissamut piareersarpoq. Isertittuulumi. 17. Målmandi illuatungaanut aallarteriarlugu illuatungaanut inissittaramiuk. Uanilu minutsi ataaseq team timeout. Piumasarineqarpoq Team Nuup sungiusaasuanit Jørgen Isak Olsenimit. Aamma ukua minutsit kingulliit 15 ingerlanerani iliuusissat assigiinngitsut ernip Jørgen Isak Olsenip oqaloqatigiissutigitsinniarlugit, arsartuminut. Imatut annertoorujussuarmik oqaloqatigiippasinngillat ataasiakkaat. Ja. Immaqa qanoq iliornissaanut. Soorunami una unammineq imatut annertunerusumik nikisitsinavianngikkaluarpoq inissisimaffinni, tassa tamarmi bronzennanniuttussaavoq, kisianni aamma ajugaarusunneq immaqa piginartarami. SAK-miut aamma una angumaseqqinnertik immaqa aamma iluaqutigalugu aamma qiimanerat soorlu una suu, qaffariartoq. Aallartinnerluaraluarami malunnarluni tamarmi nikallungaasakujuttut, kisianni qujanartumik qummut iluatsillattaaleriarami qiimmakkiartorami, taamaasillutik massakkut angummateqqipput. Unamminerlu tassami pissanganarnerulaalerluni. Tamarmik 18-eraaqqapput, minutsit 15 ingerlareerput. SAK-mi aamma Annika Olsen assiillualaarpoq. Ukaaka Lyberth isertitseriaramiuk. Team Nuuk assut uumigerpasippaa 5-1-imi assersuisut. Iluatsinaveeqqapput ingerlaneq rytmia aserorluippaa. Suu. SAK taamatut assersuinermini allannguinermini. Aja, tamatuma, ai. Ai, ai, ullumi, ja. Iluatsitserusunngilaq taakkinngaanniit. Kisianni attoqqillappalippaa stolpe. Kunilaannguarlu. Suu. Una aamma Team Nuup una minutsit kingulliit niaqqalaaraat Nivi Olsenip anisitaanera. Ja. Arsariaasia allannguaq. Aa, Aviana bakkimiilerluni taava Kiki fløjimi. Torrallavillugu. Uani 5-1-ertoq pisariamikku. Saassussiarfiup. Uani aamma maluginialaassavarput Pilunnguup ingerlaannaq ingerlateqqinnagu assersuisut tiguaqqaarpai. Taamaasilluni nukaaka periarfissaqartinnerullugu. Clara Nielsen. Titsaruapoq. Siusinaalaarami. Ja. Arsaq ingerlatillualaartuugunikku. Sandra taavalu sukkatsinnerulaarlutik. Atuarluaramiuk qaqugu arsaq iperassanera. Aa, Sandra piareeqqanngitsoorpoq. Kiki nammineersinnaagaluarpoq uani assersuisumik qaangereeraluarpaa. Tassa uani takorlipparput nukaaka qanoq assersuillu unitsitseriallaqqittiginersoq. Pilunnguaq. Sukkaqatigigamik. Ja. Pilunnguaq ilaanni taamatut ingerlagaanni unitsikkuminaassinnaaruttortoq. Ilungersorpallaaq pasinngikkaluarluni unitsippaa. Suu. Nukaakaana immaqa Finn Nielseniusarsuaq forsvarimi. Sanna killianut. Ai. Torrallavillugu Monika Olsen. Tunineqaraluarpoq. Ja. Ja. Målmand nalaatigoortooramiuk. Tamakkutoorlugu russarimik tulilluaraluarpaa. Ja. Streg førtivillugu. Aamma Sandra piareersimanngitsuutallaqattaarpoq assut. Ajaaja, tamatumuuna iluatsippaa. SAK naligiissileqqillugit. Isertitami aappassaa isertippaa. Ajaaja. Bech Jørgensen, nukaaka minutsit marluk anisinneqarallarpoq. Ja, uani, Nusulaarunaraa. Ja, siuminarpaa kisianni iperarpaa. Nalilerneqarsinnaavoq siusinaarsimanersoq imaluunniit kingusinaarsimanersoq. Tassa aamma tamakku, qanormaa anisitsineq apeqquserneqarsinnaavoq kisianni aamma anisinneqanngippat aamma. Kisianni aamma arsartutullu assersuutigalugu immaqa massakkut ukiorpassuit dommeriusaraluarlutik kisianni immaqa ukiumut ataasiakannipajaaginnarlutik GM-ertoqaleraangat dommeriusarput, Uluffilu, Ortulu, nunaqqatigiinnatillu. Taamaattumik arsartartunut unammisassaqarnissaq pingaaruteqarpoq kisianni aamma dommerinut aamma pingaaruteqarpoq ukiup ingerlanerani unamminernik dommeriuffeqartarnissaq. Taamaakkami. Assut uani unamminermi SAK siuarnissaminut siullermeertumik pissarsigaluarput. Ja. Kisianni arsaq tigummiinnarpaat, målimiittut. Team Nuummi Natuk P. Lyberthip assermagu. Uani isertitsisinnaavugut tassa siullermiuunerput uani unamminermi. Ila siuassap. Siuassap. Ai, aap. Kusanaq. Nivi Silassen torrallavillugu. Uani Team Nuuk isumaqatigiissutisi forsvarimi paatsiveeruttorumikkit. Tassa malunnarpoq SAK-kormiut qiimaallannerusut, sukaallannerusut taavalu illuatungaani Team Nuummiut stresserpasilerlutik. Ja. Soorlu, inuusuttuaraasoq, ja, silaarlutik. Soorlu. Pisariaqanngitsumik. Qiimassiseerutipajaarpasillutik. Qulipippallaartuugami. Aa. Ui. SAK arsaq ingerlatikkaluarpaat. Minutsit 10 sekundit tallimat amigaataapput. SAK 20-aqarlutik siuaqqapput. Team Nuuk 19-eqartut. Uannilaavissumik unammisivik una. Ja. Pissanganassaaq bronzenanniutilerin qanoq ingerlassanersoq. Joo. Uani imminut misilerareerput. Aviana Kajammat silarnoorup killinganiittortartik Sandra Broberg tunigamiuk issimaneqanngitsoq naligiileqqipput unammisut. Suu, tamarmik Aviai aamma assersuisut tiguaramigit malinnaatillugu taamaasilluni Sandra inissanilluni. Uani takusinnaavarput Kiki Godtfredsen siuartinneqarpoq. Team Nuuk femmertimik qanormaa assersuilerput. Mandsopdækkerpasilerpaa ilaa. Aap, arsaq iluatsillugu, SAK. Monika Olsen. Monika Olsenip. Isertitani siulleq isertippaa. Suu, SAK. Immaqa måli ammarpoq Monikamut. Suu. Iluatsitsinngitsoorpattaarami. Kiisami iluatsippaa. 21-rpoq SAK. Siuartik. Team Nuuk. 20-rtut. Martha Kassiusinnaagunaraluarpoq. Ila, taliatigunngivaa. Ja. Pilunnguaq. Pilunnguaq alluarpallaarsimasoq aamma ilerpaat. Tassa uaniaas Nukaak takoqqipparput, takoreeraluarpaa isuaniittoq. Ja. Kisianni suliassani suliareqqaarpaa tassa assersuisut tiguarnissaat. Pilunnguaq putoqqutaaroriataarpoq sukkunun puttuteriataartoq. Tiimi assersuisoq. Pilunnguaq Olsen. Ai, alluarpallarpoq. Akunnattuulaarami. Ja. Aamma Clara periarfissaq takkuteriataarami. Tamarmik 21-rput, minutsit arfineq-pingasunngajat umiaataapput. Unionissimut unammineq naammassiniarunarpoq. Pissanganartumik. Tamarmik aamma ajugaarusullutik sukataaramik. Tassa, ai. Minutit. Ja, ja, siumut. Aamma. Torrattuillu. Ja, Becky Hansenip isertippaa. Ala. Kiki immaqa qeqqata tungaanut aallarsimasuuguni periarfissaqaraluarpoq aatsaannguaq. Ja, sukkallaartumik måleriarniarsarigamik. Ja. SAK team timeout. Team timeout SAK-p piumasarivaa. Tassa. Erni arsartuni naviilaarpai. Suu. Qiimaneroqqullugit taavalu aamma assersuinermi takliineroqqullugit. Kalaallisut qanoq taasarpaat filmi? Assersuineroqqullugit, apornerullugit ilaa. Ja. Uani aamma naligiilernerup kingunerisaanik, pissanganaq immaqa uku inuusuttuaqqamik takkukkami. Taamaammat taamaammat qiimarpasikkunnaartik. Målerparujussuarnik siuaqqareerlutik taamatut angutilluni katatsillunilu. Taamaammat aamma immaqa pissanganerup kingunerisaanik maannakkut sukkasoorujussuarmik måleriaqattaarput saassussinerit sivikitsuararsuit. Ja. Taavalu aamma qiimassiseeruppasillutik. Pissanganerup kingunerisaanik. Minutsit 23. SAK målimmartuussiuarnissaminut periarfissaqarpoq ilaa. 22-21, SAK-mut. Pilunnguaq, aap. Saaminiittoq. Portuneerungaatsiaraluartoq saneqqullugu. Ja. Arsaq inissilluavikkamiuk. Aamma Sandra imatut asseriaannaramiuk takternagu. Sandra assersuillaqqittigaluni ullumikkut pisarnermisoq assersuilluanngilaq. Imaassinnaavoq aamma qasoqqakujuttoq ippassaq pausertitaavallaarsimalluni. Ja. Kisianni aamma Team Nuummut siorna malunnarnikuugami uku unamminerit siulliit nukissaqarfiulluarlugit immaqa aamma siullermeerluinnaq inersimasumik kiinnarnertut siorna finalemi siorna imatut nukissaaruppasikkamik taamaalillutik GSS-imut ajorsangaatsiarlutik. 23-22. Pilunnguaq ullumikkut assut arsarluarpoq. Suu. Qulingiluaraarpoq maannamut. Qulaniartoq. Upernarsarneqarmat 3 meter. SAK-miut. Ja, atortaarpasikkami Nivi Silassen. Team Nuuk una arsaq isertissinnaagunikku målimut unammisut naligiileqqissapput. Tassa minutsit tallimat sekundit qulit amigaataapput. Ai, kusanartorujussuarmik Anne Sofiannguup. Pilunnguup arsaq tunniukkaluarpaa Anne Sofia. Arsaq uunarsisoorpoq. Ja. Pilunnguaq. Ja. Aamma isertillugu. Unamminermi naligiilerfissaagaluaq. Team Nuuk atornerlullugu. SAK-miut målimik marlunnik siuarput. Ja. Pilunnguup isertitani qulissaa isertillugu SAK 24-aartippaa. Taamaalilluni aamma sungiusaasoq Team Nuummi Ernip Jørgen Samuelsenip team time out allagartaatinik tunniuppaa. Oqaaseqanngilaq suli, immaqaana akisussaaffik arsartuminnut tunniussimagaa. Ajukua oqaluuteqqaaramik immaqa saassussinerminni suut iluarsiassaanersut. Tassa kaammattorpaluinnarpai. Suu. Ja. Qiimmaat naqqullugit nikallornerit arsarnertik atuinnassagaa imaluunniit arsarluartarnertik tiguneqarsinnaassagaa. Suu. Aamma immaqa bronzenanniussimasuuguni Erni sukanganerusumik oqalussimassagaluarpoq. Ja. Massakkut una unammineq imatut inissinniunnermi. Suu. Isumaqannginnami. Taamatut trinngorniutilugu. Suu. Unammissagunik aamma pissanganartorujussuusinnaavoq. Ila. Trinngorniunneq. Suu. Qujanartumik. Aamma Team Nuummiut angajoqqaavi nipitoorujussuusarami ullumi nipeqarpianngillat kisianni ilimanarpoq sapaatiuppat bronzenanniutilerpata nipikisaarnavianngitsut. Ja. Ikani aalajangersimasumik issiaveqartarput. Skærmimi massakkut nuisapput. Team Nuuk, Pilunnguaq Olsen Wille, isertitseriaraluarpoq. Asserneqarluni Jaani Pipaluk Olsen Rasmussenimit. SAK ajugaanissartik qulakkiippajaarsinnaavaa immaqa una arsaq. Suu. Isertittuugunikku. Aamma, ai, straffertussaassapput. Straffertussaassapput, ja, Pilunnguaq ilumut. Sandra aamma minutsit marlunnik anistaasussaassuup. Ja. Taliatigut nusukkamiuk. Pilunnguaq qeqqanukartuusaarluni. Sinaanut saariasaarami. Arriitsinnaarni immaqa takusinnaavarput taamaalilluni uani aana takusinnaavarput. Sallutarpalaavillugit. Sukkasuujummik Pilunnguaq. Sandramut angumeriuminaakkami. Ja. Assut fintillaqqippoq aamma Pilunnguaq. Ai, attoraluarpaa målimiit. Ja. Aamma takanna. Pilunnguup isertitami 7, 8, 9, 10, 11, aqqanilissaaq. Ja. Soorlu una uani unamminermi. Arsarluarnerpaatut, ja. Toqqaaseqalerpat, ja. Ilimanarnerpaassasoq. SAK-kormiut assersuinertik iluatsippaa una Pilunnguaq aqutsisuulluarnissaa. Suu, immikkut sassarfigalugu. SAK immaqa ippassaq Nuummut arsarami assersuinerminni allannguisimasuugut immaqa aamma unammineq allat isikkoqarsimasinnaasimassagaluarpoq. Ja. Aja, uani tigusooramiuk Nukaaka ilummut appakaanniarnerani aamma paasinartumik nammineq aniartupallappoq. Tunngareerlugu anisitaasussaalluni minutsini marlunni. Tassa minutsit pingasut sinnilaannguarlugit målit pingasut. SAK-p. Aamma aajuna Team Nuup arsaannaavaa. Aamma minutsini marlunni. Aana Sofiannguaq. Ja. Sukataartarami. Ja, uani arsamik tunniussipallanniartoq tigummiamiuk. Yes. Kununnga Team Nuummut inuusuttuaqqanut. Ila. Qanoq iliortarnissamut, qanorlu iliortannginnissamut ila. Suu, unammineq una atorluarsinnaavaa sapaatiup naapeqqinnissaminik qanoq taktikkeqassanermik. Suu. Tassa qanoq periuseqassanerminik. Ja. Tamarmik holdit. Kingorna una 5-1-erneq tassa ajornartorsiutigamikku immikkoortup aappaani. Ja. Imaassinnaavoq bronzennanniukkunik Pilunnguaq aamma taamatut arsarluaqqissappat Olsen aamma immikkut paarineqariaannaavoq. Yes, siorna tulliani Monika Olsen, tigummineqanngitsoq. Pineqarluni isertitsivoq, SAK 26-aartillugu. Team Nuuk, suli 22-eqasit. Aap. Minutsit marluk amigaataasut. Aallarteqqaarmata SAK-kormiut aallartinnavinngaarmata isumaqaleraluarpunga tassa taamatut ingerlaannassasut taavalu Team Nuuk ajugaangaatsiarluni. Kisianni tassa piumassusinikkamik qiimmallutik iluatsitsillattaalerlutillu angummakkiarlutik massakkut målinik sisamanut siuarput. Tassa håndboldernermi assammik arsarnermi tassa unamminermi mumeriataapiloorsinnaasarput. Måli SAK-kormiut. Aamma SAK-kormiut timikkut nukittunerulaarpasikkamik. Team Nuuk arsartuininngaanniit. Frikast SAK-mut. Minutsi ataaseq sekundillu 15 amigaataapput. Pilunnguaq Olsen. Isertitseriaraluarpoq arsarneqarluni. Nuuk aamma GSS imminnut naapittussaapput. Aamma taanna pissanganalaassaqaaq imminut tipisiuleruni qanoq inississanersoq. SAK sukkasuumik siumut saassussillutik isertitseqqipput nummer 6. Dorthea Berthelsen. SAK 27-aartillugu, Team Nuuk 22-aartut. Tassa minutsit kingulliit arlalissuit SAK-p Team Nuuk isertitsinngitsoortippaa assersuilluarnerminni. Tassa uani aamma takutitsiinnarpoq, målmand annaassillualaarpoq. Ja. Takutitsiinnarpoq, arsarnermi aqutsisoq qanoq pingaaruteqartigisoq. Suu. Uani Pilunnguaq Ville, Team Nuummut aqutsilluavittartoq. 5-1-imik sassarfigigamikkit, Team Nuukkut isertitsiniartarneq taamaasillugu akornusinnaatsiarlugu. Suu. SAK-kormiut takanna nuannattunnguupput. Suu, aamma sisamanik pointeqalerput. Team Nuuk marlunnik pointeqaannartut. Tassa aamma oqaatigereerikkatitut, SAK-mi Pilunnguaq Olsen avaqqunneqarsinnaanngilaq. Ilaa. Uani unamminermi unammalluarneq. Assorujussuaq aamma. Toqqaasoqalerpat. Taama aamma unamminera taamatut inorneqarnerani Pilunnguaq sunniuteqaqataasorujussuuvoq. Suu. SAK-mi. Aamma isertitai aajuku titarnerpaaluit. Inissaarutigajavillarlugit unamminnaavoq. Ja, aqqanilaarsimavoq uani unamminermi. SAK-p isertitaasa 27. Ilangaatsiarsuit isertisimavai. Tassa SAK aqagu Norsaq HC-mut unammisussaapput. Tassa ilimagereerikkatsigu. Ja. Pilunnguaq Olsen arsartuarnerpaat toqqarneqarpoq aamma. Qopparput. Artortalissagaluarpugut. Ja, ja, ja. Tassa erniinnaq pingasut qeqqanut angutit Nagdlunguaq N-48 Ilulissaniirsut aammalu Team Sermersooq unamminerat aallartileriarpat maanngaanniit aallaatissanerput nangeqqissavarput. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.